endizibileyo kufika uyesu manje siyazibuyisa because before uyesu akunika imoto uqala uyesu akwenzisa uba uzilungise before uyesu akublesse ngomthatho uqala uyesu akulungise akususe kwinkohlakalo uyesu before uyesu akunika imenshini esecako lwandle uqala dile nawe uyesu efika kwintombi yomsamariya intombi yomsamariya afuna ukuthetha ulwimi yafuna wathi uyesu kuyo ndinamanzi yale ntombazana Nkosi ndiphe kulo manzi ithetha ngomoya ongcwele wathi uyesu qala undiphathele indoda yakho waqala ngezenzo zayo qala ngento ezenzileyo wayiprofetha into ezenziwe yiyo because abantu balamhlanje bathanda kakhulu uprofethwa izinto abazenziweyo kodwa uYesu is a true prophet udila nento ezenziwe nguye axolela izono zakho ziyaxolela izono Jesus is the forgiver of all sins sizamemezela udaba bantu base-Cape Town izono ziyaxolelwa izani isibonisane nalo udaba lukaYesu lubiza abantu liyanimisa abantu base-Transport liyamizwa nimizalwa msithweni ukhona umsitho kulo msitho ziyahlanjwa izono kulo msitho ziyaxolela zilityalwe haleluya